Шулай итеп, сәлам йәштәр, кыздар, егеттәр, агайдар, апайдар, олатайдар, өләсәйҙәр. Һеҙҙең менән Заһир Ишкинин һәм Баш Арт компанияһы. Шулай итеп, бөгөн 14 ноябрь һәм мына инде бер аҙна барған беҙҙең репосттар конкурсына һөҙөмтәләр эшләргә лә ваҡыт килеп етте. Был аҙнала беҙ Серләшәйек төркөмө менән бергәләп был конкурсты ойошторҙоҡ. Бының өсөн һеҙгә мына ошо тап ошо яҙыуҙы үҙегеҙгә репост эшләргә, шулай уҡ Серләшәйек төркөмөнә керергә, шулай уҡ Баш Арт төркөмөнә яҙылырға һәм инде көтөргә һәм серле бүләктәр оторға. Футболка, кружка, брелок һәм дә значок. Ул бында бөтәһе лә көтәләр, комментарийҙар яҙалар. Әлбиттә, бөтәһенең дә еңгеһе килә, тик 2 генә кеше был бүләктәргә хужа буласаҡ. Шулай итеп, әлеге моментта 1164 кеше лайк ҡуйған һәм 682 кеше репост эшләгән. Тик шуларҙың 2-үе генә еңеүсе буласаҡ. Шулай итеп, ярай, оҙон һүҙ һәм беҙ башлайбыҙ. Мына беҙҙең приложение розыгрыши призов тигән беҙҙең ҡушымта. Һәм беҙ был репосттың ссылкаһын алабыҙ ҙа һәм әлбиттә бында ҡуябыҙ. Шулай башлайыҡ, дуҫтар. Беҙҙең яҙыусылар күп, ҡыҙҙар, егеттәр. Һәм барабанный дробь беҙҙең беренсе еңеүсебеҙ Ләйсән Хәмидуллина. Ләкин Ләйсәнде хәҙер беҙ тикшерәбеҙ инде, беҙҙең төркөмдәрҙә яҙылғанмы, юҡмы. Ләйсән Хәмидуллина Дәүләкән ҡалаһынан мед университетта уҡып йөрөй. Атаһы Фәрүәз Хәмидуллин. Аңлашылды. Ләйсән Хәмидуллинаны хәҙер беҙ тикшерәбеҙ. Шулай итеп, Баш Арт төркөмөндә беҙҙең Ләйсәнебеҙ бармы икән? Һәм әлбиттә бар. Хәҙер инде Серләшәйек төркөмөндә тикшерәйек. Һәм тегендә лә, бында ла Ләйсән Хәмидуллина бар һәм Ләйсән, беҙ һине ҡотлайбыҙ. Һин приздарға лайыҡһың. Хәҙер беҙ икенсе беҙҙең еңеүсебеҙҙе һайлайбыҙ. Шулай итеп, Гүзәл Булатова. Гүзәлдең әммә ләкин фотоһы юҡ. Хәҙер эс битенә инеп ҡарайбыҙ инде. Гүзәл Булатова. Бер ниндәй ҙә информация юҡ, ләкин репостта бар. Гүзәл. Һинең менән нимә эшләргә икән? Бәлки был фейк биттер. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, бер ниндәй информация юҡ, фотоң юҡ. Гүзәл, ғәфү ит. Зинһар өсөн һине еңеүсе итеп һайлай алмайбыҙ һәм беҙ тағы ла берҙе һайлайбыҙ. Альбина Якупова. Баймаҡтан. Аңлашылды. Альбинаны әйҙәгеҙ тикшереп алайыҡ та. Беҙҙең төркөмдәрҙә бармы, юҡмы был? Альбина Якупова хатта 2 был төркөмдә һәм беҙҙең Альбина Якупова бында бар Серләшәйек төркөмөндә. Һәм шулай уҡ Баш Арт төркөмөнә лә яҙылған. Альбина, беҙ һине ысын күңелдән ҡотлайбыҙ. Бына уның репосты. Шулай уҡ һин призды еңеп алдың беҙҙән. Шулай итеп, беҙҙең 2 еңеүсе Ләйсән Хәмидуллина Дәүләкәндән һәм Альбина Якупова Баймаҡтан приздарҙы алыр өсөн беҙҙең администратор Баш Арт прием заказовҡа мөрәжәғәт итегеҙ. Бына уның бите. Һәм әлбиттә башҡаларҙы ла ҡайғырмаҫҡа беҙ саҡырабыҙ, сөнки тиҙҙән Баш Арттан шулай яңы конкурс башлана, шунда уҡ ҡатнашыуығыҙға саҡырам. Һәм әлбиттә матур итеп ял итегеҙ. Бөгөн йома, иртәгә шәмбе, шунан йәкшәмбе. Дуҫтар менән осрашығыҙ, туғандарығыҙ менән осрашығыҙ һәм күңелле итеп ял итегеҙ. Һау булығыҙ киләһе осрашҡанға тиклем.